Ndi nthawi ya nkhani ndipo madzulo ano muli ndi ine RONALD MPASO poyamba nayi mitu yake. Matenda a COVID ayamba kudzetsa nkhawa m'sukulu zina za ku midzi. Boma aliuza kuti liyambe kusindikiza ziphaso zaunzika zopanda nthawi yothera. Ndipo m'nkhani zina bungwe la Tobacco Commission latsutsa zakuti ulimi wa FODYA ulibe tsogolo. Ndi zimenezi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba malipoti akusonyeza kuti chiwerengero cha aphunzitsi ndi ophunzira amene akupezeka ndi matenda a COVID chikukwera m'sukulu za primary komanso za sekondale za madera akumidzi. M'boma la Rumpi mwachitsanzo aphunzitsi asanu ndi anayi komanso ophunzira opitirira 15 m'sukulu apezeka ndi matendawa, ndipo ati izi ndi chifukwa chakuti derali lili m'malire a dziko lino ndi la Zambia kumene matendawa avuta kwambiri. Zambiri mulipotiri la Patience Lunda. Dziko la Zambia ndi limodzi mwa mayiko a mu Africa omwe akhuzidwa kwambiri ndi matenda a COVID-19. Malingana ndi unduna wa zaumoyo mu dziko la Zambia, chiwerengero cha anthu opezeka ndi nthendayi chakula ndipo pafupifupi anthu 40 amamwalira pa tsiku. Malingana ndi mmodzi mwa anthu ona zamaphunziro m'boma la Rumpi a Webster Nkandawire, kusowekera kwa madzi komanso zipangizo zozitetezera ku matendawa kukupangitsa kuti matendawa apitirire kufala. Ankandawire anati maphunziro asokonekera monga pa sukulu ya primary ya Chikwawa m'bomali chifukwa aphunzitsi asanu ndi awiri apezeka ndi matendawa. Maphunziro athu sakuyenda bwino chifukwa aphunzitsi akusala atatu komanso atatu amenewo ali pa quarantine. Mawu awo mmodzi mwa membala a komiti yona za matenda a COVID-19 m'boma la Rumpi a Manford Sirungwe anati anthu ambiri a m'midzi sakhala ndi chidwi chokayezesa matenda a COVID-19 ndipo ati izi ndi kamba ka zikhulupiriro. Asirungwe anaonjezera kuti nthawi zambiri ana amene amapezeka ndi matendawa sakhala ndi zizindikiro zodetsa nkhawa poyerekeza ndi anthu okalamba. Pasikulu pamakhala ana ambiri azikulusa ambiri nkhawa yoti mwina kakatemekatimicheni mankhwala amenewa matenda amenewa akufala mwachangu. Mfumu yayikulu Kawazamawe ya mbomali inapempha boma kuti lipereke katemera ochuluka m'midzi chifukwa anthu azindikira za ubwino wake. Mboma la Rumpi muli anthu 243,117 koma boma linapereka katemera 5,932 okha oyambirira ndipo wachiwiri linapereka 207 okha. Pakanali pano mabungwe ena monga Action Aid komanso Chikola Mayembe Women's Forum ayamba kuthandizapo popereka zipangizo zothandizira kapewedwe ka matendawa m'masukulu omwe akhuzidwa. Wapampando wa bungwe la Chikola Mayembe Women's Forum ati Onge Gondwe anati pakufunika mauthenga ochuluka oziwitsa anthu za matenda a COVID-19. Zina mwa sukulu zomwe kwapezeka ophunzira komanso aphunzitsi omwe ali ndi matenda a COVID-19 ndi monga Katoo, Kanyenjere komanso Chikwawa. Bungwe la Malawi Electoral Commission ladandaula kuti njira zopewera matenda a COVID sanazitsatire kwenikweni pa zisankho zachibwereza zimene zinaliko pa 29 mwezi watha. Bungweli ladandaulanso kuti kuchepa kwa chiwerengero cha anthu amene anapita ndi kuchepa kwa chiwerengero cha anthu amene anapita kukaponya voti. Zambiri mulipotiri la Matthews Kasanda. Komishonala wa bungwe la MEC a Olivia Liwewe wati kuchepa kwa anthu omwe amatuluka kukaponya voti nthawi zina kumachititsa kuti opambana apambane ndi mavoti ochepa chabe zomwe sizabwino mu demokrasi. Apa Liwewe apempha mbali zosiyanasiyana zomwe zimatengapo gawo pa chisankho kuti zilimbikitsa anthu ndi cholinga choti azituluka mwaunyinji kukaponya voti. Komishonalayi ananena izi loweruka m'boma la Dowa komwe bungwe la MEC komanso akuluakulu ena oyimira zipani zosiyanasiyana m'dziko muno amaonikira momwe zisankho zachibwereza zomwe zidachitika pa 29 June chaka chino zidayendera. Mwina ndi mwina silinachite bwino makamaka pa kudziteteza pa nkhani ya COVID
misonkhano sonse amene amavala zotchenga pakamwa ndi pamphuno, komanso si misonkhano yonse kumene kumapezeka kuti kunali ndowa ya madzi ndi sopo kuti anthu asambe m'manja, komanso timaona kuti anthu samakhala motalikirana. Ndiye tati tikambirane tionekerane chifukwa chotinso azipani alipo mpano chifukwa zisankho zitu zizichitikabe. Mlembi wamkulu wa chipani cha People's Party Ibrahim Matola anati zipani zimatengapo gawo lalikulu kwambiri pa chisankho, kotero zofunikira kuti zikhala pansi ndi bungwe la MEC kuwunikira mmene zisankho zimayendera mdziko muno. Lesi tingangokhala chifukwa mu ulamuliro wa democracy anthu akumudzi akufuna kuti madandaulo awo zolingalira zawo zizikafika ku makhansolo, zizikafikanso ku nyumba ya malamulo. Bungwe la MEC lidachititsa chisankho chachibwereza cha phungu wa nyumba ya malamulo mdera lapakati m'boma la Nkhatabe, komanso zisankho za makhansala zachibwereza ku wodi ya Chikwembere mu mzinda wa Blantyre ndi wodi ya Lalanje m'boma la Nsanje. Mafumu ati ndikofunika kuti boma liyambe kusindikiza ziphaso zaunzika zimene zilibe nthawi yothera. Pempho liladza pamene zadziwika kuti ziphaso za anthu okwana 2.9 miliyoni zikhala zitatha ntchito kuyambira mwezi wa Januwale kufika wa Disemba chaka chino, ndipo kuti boma ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 5 biliyoni kwacha posindikiza ziphaso zina. Wezi Gausi wadza ndi ripoti. Afumu am'Njolo amene ali pasi pa fumu yayikulu Tambala m'boma la Dedza ati anthu awo amalephera kupeza ndalama zoti akapangire ziphaso zina zikatha. Iwo anena kuti zinali zabwino kuti boma lingochotsa nthawi yoti ziphasozi zizitha ntchito, ndipo pogwirizana nawo anyakwawo amtitimira ananena kuti anthu akumidzi amayenda mitunda italiitali kuti akalembese ziphaso zina chifukwa maofesi olembetserako madera ambiri kulibe. Mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation Secharara Michael Kayatsa wati zimene adandaula mafumuwa ndi zomvesetseka. Muna ndipo athu tilingepo anthu ngati ku Kenya, ku Botswana, komanso ku Rwanda kumene national ID ikhala ndi expiry date. Komabe wapampando wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC Gift Trapensi wanena kuti pamakhala chifukwa chimene amayikira nthawi yonena kuti ziphaso zithe ntchito, ndipo mneneri ku nthambi ya National Registration Bureau Anoman Flatira wati anthu mdziko muno akuyenera kuti aphunzitsidwe bwino chifukwa chimene pa ziphaso amayikirapo tsiku loti zizathe ntchito. Posachedwa apa nduna yoona za chitetezo cha dziko Richard Chimwendo Banda ananena kuti boma layika pambali ndalama zokwana 400 miliyoni kwacha kuti agulire zipangizo zina zopangira ziphasozi. Bungwe la Tobacco Commission latsutsa zimene anthu ena akunena zakuti ulimi wa FODYA ulibe tsogolo ndipo kuti alimi ayambe kulima mbewu zina. Izi azinena pamene bungweli limakumana ndi atola nkhani amene amalemba za ulimi wa FODYA mu mzinda wa Lilongwe. Wezi Gausi akufotokoza zonse. Pamene amatsekulira msika wa FODYA chaka chino, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ananena kuti sakuona tsogolo pa nkhani ya FODYA mdziko muno ngakhale kuti mbewuyi imathandizira kwambiri pa chuma cha dziko lino. Achakwera ananena kuti nthawi yakwana kuti dziko lino alimi ayambe kuunika mbewu zina zimene akhoza kuzigulitsa kupatula kulima FODYA. Ndipo mkulu wa bungwe la Tobacco Commission Joseph Chidanti Malunga ananena kuti ulimi wa FODYA sikuti ukulephera, koma dziko lino likulephera kulima FODYA wochuluka. Iwo anati izi zikuchitika kamba kakuti pali mabungwe ena amene akuwuza anthu kuti ulimi wa FODYA ukufa. Mwina zomwe zakhala zikumveka pakatipa kuti ayi FODYA basi tikuchoka kapena zikuvuta ku FODYA ndi anthu amene akuyesetsa kuti mwina FODYA samayende bwino. Mabungwe omwe ali mdziko muno kumapanga gang up against FODYA. Ndipo mtsogoleri wa atola nkhani amene amalembako nkhani zokhudza ulimi wa FODYA Alfred Chauwa anena kuti atola nkhani ndofunikira ngati mbewu ya FODYA ingayambenso kuchita bwino. Ndipo funika ndithu kuti atola nkhani aphunzitsidwe mokwanira pa nkhani yolemba ndi kufalitsa nkhani zathuzi kuti chifukwa kongola kuitsa pang'ono nkhani za FODYA kule malembedwe umakhawudi wasokoneza zonse kuyambira pachiyambi. Pakadali pano FODYA okwana 94.3 million kgs ndi amene agulitsidwa pa masabata 10 ndi awiri.
Banki ya African Export Import yati ithandiza pa mgwirizano wa malonda umene dziko lino lili nawo ndi dziko la South Sudan. Mwazina banki iyi ikuyembekezeka kuthandiza pa nkhani zachuma komanso ukadaulo wa malonda azakumunda pakati pa maiko awiriwa. Taungasabola wadza ndi ripoti limene akuwerenga Matthews Kasanda. Mukalata yomwe banki yatulutsa ndipo yasayinidwa ndi mtsogoleri wa AFREXIM Bank a Benedict Orama, banki yati mgwirizanowu ndi wofunikira kwambiri pa mgwirizano omwe maiko amu Africa ali nawo pochita malonda wotchedwa African Continental Free Trade Agreement, omwe cholinga chake nchoti maikowa apitise patsogolo malonda pomwe mwazina asamalipirisane msonkho omwe pa Chingerezi umatchedwa custom. Malingana ndi banki iyi mgwirizanowu uthandiziranso dziko la Malawi kupitisa patsogolo ntchito zotumiza malonda ku maiko ena komanso kuthandizira dziko lino kuti lizipeza ndalama zakunja. Nduna za malonda a Sosten Gwengwa anayamikira banki iyi ponena kuti ithandizira kupitisa patsogolo ntchito za malonda. Pa 10 June chaka chino dziko lino lidasayinira mgwirizano pa za malonda ndi dziko la Sudan. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku wireless ya kanema ya Times TTV. Tikhati kupitiza kupatsani nkhanizi posachedwa apa musatalikire. Sompenya amalawi wa KUTUKULA Malawi 2063 akale wosimira bae ufika 2063 akale wokomera aliyense achinyamata tikwirane manja KUTUKULA Malawi achinyamata tikale patsogolo KUTUKULA Malawi Malawi wosimira bae Malawi wokomera aliyense Malawi 2063 kusinda dziko lathu mokomera aliyense. Izinto ezangoto besena ndokugesa ntchito makala kapena magesi pamakala ndi amachedwa kuti ayake umanso makala opereka uchisi munthu umachita kuda kuti b makala ngono ngazachitengedwa pa nthawi imene nkagwiritsa ntchito magesi amatha kuzima chakudya chisanapi nacho chipangizo chimene magwiritsa ntchito popikira magesi chimachedwa kutentha kupangisa kuti kuphika ukhale mochedwa komanso mabira makhala okwera kwambiri koma gasi ndosaopya odalirika komanso ndi wabwino kwambiri. Gasi utha kugwiritsa ntchito pena paliponse komanso gasi ngosobola nthumba komanso ngoteteza zachilengedwe. Khalani wotsogola, phikirani gasi ndi osaopsa, wabwino wodalirika. Malawi Energy Regulatory Authority MERA, regulating energy for sustainable development. Takulandirani mene tikupitiriza kupatsirani nkhanizi. Imodzi mwa sukulu za ukachenjede mdziko muno ya UNICAF yasayina mgwirizano ndi bungwe la African Women in Business umene uthandiza amayi ochita malonda kupeza maphunziro apamwamba pa malonda wawo. Wachiwiri kwa mkulu wa sukuluyi a Robert Ridley wati sukuluyi imapereka maphunziro kudzera pa kompyuta zimene ziwathandize kuti azichita bwino pa ntchito zawo. Taungasabola akufotokoza. Malingana ndi Ridley kudzera pa maphunziro operekedwa pa kompyuta, college yawo imapereka maphunziro monga bachelor's, master's komanso doctorate degree. Iwo anati kupatula yapo sukulu yawo imaperekanso maphunziro kwa nthawi yayifupi kwa anthu amene akufuna maphunziro akuphatikizapo ochita bizinesi.
AF mpakati gama ndi mmodzi mwa akuluakulu wa ku UNICAF University ndipo akufotokoza. Umene tapanga lero ndi bungwe limene lili la azimayi amene amachita malonda kuno ku Malawi komanso mayiko ena mu Africa uthandiza kwambiri kutukula zinthu zosiyanasiyana kumbali ya maphunziro a UNICAF komanso kumbali ya malonda amene amachita azimayi m'madera osiyanasiyana. Ndipo mkulu wa African Women in Business kuno ku Malawi Clara Mkandawire ati mgwirizano umene achita ndi sukulu ya UNICAF uthandiza kupititsa patsogolo ntchito za business makamaka kwa amayi. Kubwera kwa UNICAF University kuti thandizira ifeyo azimayi business kuti tizitha kukhala able kupeza ma skills ena oti titapanga run ma business athu moyenerera and to be able to kuti tipange tikule. Bungwe la African Women in Business linayamba mwezi wa Juni chaka cha 2019 ndi cholinga chopititsa patsogolo ntchito za business makamaka kwa amayi. Akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa MZUZU ati anthu amene akuchita malonda m'malo osavomerezeka ndi amene akumataya zinyalala m'malo osayenera. Mkulu wa ndondomeko yolimbikitsa ukhondo mu mzindawu Awezi Mayiza wati ochita malondawa alibe malo okhazikika amene angamatayireko zinyalala. Josephine Chipofya walemba ripoti ili limene akuwerenga Sam Kalimira. Amayiza anati komiti yawo ikumana ndi atsogoleri amavenda kuna kuti awathandize kuchotsa mavenda omwe akugulitsa katundu wawo m'malo osavomerezeka. Iwo anena kuti mavenda komanso eni sitolo akuyenera kuphunzitsidwa mmene angatayire zinyalala kuti mzinda wa MZUZU uzioneka ukhondo. Ifeyo ngati komiti panopo tero wa phase 2 lopanga engage ma illegal vendors kuti azindikire kuti mzinda umene uwu ndi wawo, mzinda umene uwu ndi wa aliyense. Iwo akhale patsogolo kusamalira mzinda wa MZUZU kuti mukhale ukhondo weniweni kuka iwowo amene azapindule patsogolo kumzinda kukhala kuti ndi ukhondo kwambiri. Komano mkulu wona za ukhondo ku khonsolo ya MZUZU Lloyd Gomani anati khonsoloyi yayamba kale kuphunzitsa anthu komanso eni sitolo mmene angamatayire zinyalala. Pakadali pano kansala wa dera la Jombo achiyembekezo mvula omwe anatsogolera mavenda kusesa komanso kukonza mu mzinda wa MZUZU anati aonetsetsa kunena kuti ntchitoyi ikupitirira. Nyaya zambiri mkati muonesese ni maplastiki kuti mavenda amene timati ma illegal vendors amene akupanga kambiri zinyalala. Si kuti ndi anthu kuti koma ndingangonera ti ma illegal vendors kuti timadadawana nawo ndi kale ngati ife ya council ya MZUZU. Ngoti tingotesa imene illegal vending that I think zinyalala zimene zichepa kwambiri. Khonsolo ya MZUZU komanso mabungwe ena ndi eni sitolo akhala asakulimbikitsa mavenda omwe amagulitsa m'malo osavomerezeka ponena kuti zomwe akuchita zikusokoneza ndondomeko yabwino yogulitsira katundu wawo. Akuluakulu oyang'anira nkhalango ya WAZA achenjeza anthu ozungulira nkhalangoyi kuti apitirirabe kuvutika ndi nyama zimene zimakhala kumalowa ngati sasiya khalidwe lophwasula ndi kuba waya wa magetsi amene amazungulira nkhalangoyi. Sam Kalimira ali ndi ripoti. Nkhalango ya nyama zakuthengo ya WAZA inazungulidwa ndi madera ngati a Thunduwike, Vwandamire, Kazuni, Kabira komanso Zalo pansi pa mfumu yakulu Mpherembe ndipo madera ena pansi pa mfumu yakulu Nthwaro komanso dera la Lusani pa mfumu yakulu Chikulamayembe mboma la Romphi. Mmodzi mwa akuluakulu a nkhalango ya WAZA a Denis Kabota anati nzokhumudwitsa kunena kuti anthu ena ozungulira nkhalangoyi amaphwasula mpanda wa waya ndi kumakapha nyama mu nkhalangoyi. Akabota anena kuti waya woteteza nkhalangoyi anawika ndi cholinga chakuti nyama zisamatuluke ndi kubweretsa mpungwepungwe ku midzi pomadyanso mbewu za anthu. Kwa waya umene ukupindula ife tonse chifukwa kuononga waya kumapangisa kuti waya uja usakhale ndi moto, nyama zazikulu zija zitulukanso. Ndiye zikatuluka nyama zikhala kuti sotabwereranso mbuyo tikhaso tikudandaula kuti nyama zikutonongera zokolola zathu. So chimene tikupempha chonena kuti anthu onse ozungulira WAZA tiyeni waya umene ukamangidwa tuyang'anire ngati wathu
chonga chona kuti waya umene ukhale ukugwira ntchito yake kuti nyama zonse zimene zili mkati muno zisatuluke kuti zisatoonongezo zimene tikulima komanso miyo yathu isakhale onongeka. Malingana ndi malipoti kukonzanso waya wa nkhalangoyi kuwononga ndalama zokwana 9 miliyoni kwacha pa kilomita imodzi, ndalama zomwe akuluakulu ona za nkhalango komanso nyama zakuthengo sangakwanitse kutolera kuchokera m'dziko muno. Posachedwapa mfumu yaikulu Mphelembe inalangiza anthu ake kunena kuti ayambitse makomiti oti adziteteza nkhalango ya Vwaza, komano makomitiwa akuonetsa ngati kuti sakuphula kanthu. Poyankhula ndi Times, mfumu yaikulu Mphelembe yati ilimbikitsanso makomitiwa komanso kupanga makomiti ena ku midzi omwe akuti aziteteza waya wa nkhalangoyi akaumanganso. Nkhalango ya nyama zakuthengo ya Vwaza imadziwika kwambiri ndi nyama ngati njovu, zipembere komanso njati. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Matenda a COVID ayamba kudzetsa nkhawa m'sukulu zina zakumidzi. Boma aliuza kuti liyambe kusindikiza ziphaso za unzika zopanda nthawi yothera. Ndipo nkhani zina, bungwe la Tobacco Commission latsutsa zakuti ulimi wa FODYA ulibe tsogolo. Kumbukirani kuti mkhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalika ndi anzanu komanso valani masiki nthawi zonse kuti mdziteteze komanso mteteze anzanu ku COVID-19. Munali ndine RONALD MPASO ndikufunirani usiku wopambana. A Directorate of Road Traffic and Safety